প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhrokrok. O muktwi kirimungni muktwi ya, o muktwi dophani bagwi sacrifice ni mari si. Chasalo Youth Tripura Federation ni chaitokmung bai Mandwi ni Gurmani Stadium o khlaijak Mega Youth Gathering pandao kok sanani thangwi obo haino kha nangjakmani kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. Cha sal sanja jorao CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi obo haino kok silsamung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. Cha sal sanja jorao CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi obo haino kok silsamung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. Cha salphungo Teliamura Maiganga amchaini rel lamao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha 27 omorni khoroksa siklani mangkwthwi. Bini mung Rajdeep Roy. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Pha sal hor diboro khamwi thapla chakha Jirania bwkhasteni Mohanpur hatini khungba phalno. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Ranir Bazar tei Jiraniani khungni fire engine. Patimungni koktwma mankheno cha salphungo patimung thaio thangwi sogwikha Montri Sushanta Chowdhury. Cha salphungo sak sakni thuyam nogono kotok sorojak khe mankha 28 omorni grill factory khlainai khoroksa chakrani khachijak mangkwthwi. Bini mung Shankar Saha. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Madhupur thanani Sahapara amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. O muktwi kirimungni muktwi ya, o muktwi dophani bagwi sacrifice ni mari si. Cha salo Youth Tripura Federation ni chaitokmung bai Mandwi ni Gurmani Stadium o khlaijak Mega Youth Gathering pandao kok sanani thangwi obo haino kha nangjakmani kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Mass gathering obo chengjak sinai, je math ni phataro sorok rogo himwi tongnairok, borokno ang koijago, dakti dakti khlai math bisingo habainani bagwi. Tai joto chini volunteers rok je naikolnai. Greater Tipraland ni sanmung tei 2023 Bidhan Sabha chongbari no bwskango tonwi Chasloio Tipra Federation ni chaitokmung bai Mandai ni Gurmoni Stadium o khlaijakha Mega Youth Gathering. Pandao narwai okra wngwi manjakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura, hasteni kwcham montri member Kumar Jamatia, ex MLA Brishaketu Debbarma, YTF ni haste achukphang MDC Runiel Debbarma, YTF ni General Secretary Lemon Debbarma, Working President Prosmit Debbarma, Jitendra Debbarma, General Secretary James Debbarma, Tipra Mothani haste ojama Manob Debbarma tei Tipra Mothani District President Tony Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani haste ojama Manob Debbarma tei ex MLA Brishaketu Debbarma sakha. O jagao Mandai Gurumoni Stadium, Sikla Bodol YTF ni kuthumani panda. Tamoni bagwi chini sikla ni bokhorogo kaisa no hapjak, sikla ni bwkhao kaisa no uansukjak. Greater Tipraland tini maya sak choba khainai. O choba tei bisi leri na. Tai bisi leri o choba chini. Buiba sadon khaimani nijini sijago sadon phainani. Tai bisi twiya. Tini o jaga phunukgwi rikha YTF. Tini Gurumoni Stadium o phunukgwi rikha sikrani phan bu jaga tong. Sikrani phan, sikra Tiprasa bai choba khainani bubagra logi na bagwi tini phunugwi rikha o Gurumoni Stadium. Tini chini jora sokphaikha, chwng ani aswk tongwi liya. Nukha chwng lagatar 25ta bosor sorkar, lagatar 25ta bosor je party, lagatar 25ta bosor je neta, chini Tiprasano dongso khaimani. Chini Tiprasani itihas, chini Tiprasani laibuma, abono poriborton khaimani. Tini bwkha tini kha belai khe dukha nango. Je party tini chini nukha norok lagatar 25 bosor tini sason khaiwi chini Tiprasano ses khaimani. Chwng Tiprasa o hani bwsa, chini o hani malik chwng. Hai phano chwng tini Agartala je chini rajdhani Tripurani, o rajdhani o chwng Tiprasa wngwi dugano thangwi bujago. Hai phano chini Tiprasa kha yokjakya, kha yokna swrwngbai sini. Abo se ang sanani muchungo takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasarokni hukumu mukumu bebak no kwmanani dige thangwi tongo. Chwng tini bubagrani bisingtwi khe bebak nono twi lwi abono rotom sari tor sanani bagwi chwng samung khlaiwi tongo. Tei chini bubagrano chwng bebak no logi rilai tonglaio takhurok bukhurok. Chwng tamo nukha chini koyek dino kwbangma Tripura hani itihas, jeta chini Tiprasarokno thangnai bosoro, thangnai kwbangma bisio chwngno sokomorna naima hai kheno tabukbo omo hai kheno samung khlaimani chwng nukjagwi tongo takhurok bukhurok. Jeta chwng airport o chini siklarok Kokborok bai chwng announce ma khlainai hwnwi chini bubagra Aditya Scindia no chithi rimani tini Kokborokno aswk Tripura o sajakya hwnwi chwngno bengaiwi o jaga Kokborok bai sarakliya. Chwng kha yokna rwngya de takhurok bukhurok? Chwng kha yokna rwngya de? Tini chwng kha yoknani nangnai. Chwng Kokborok hamjago, Kokborokni Roman script bai chwng swinani muchungo. Bui se thik khe rinai bo, chwng bo script bai chwng kok sanai takhurok bukhurok. Bo script bai chwng porikha o swinai, bui de thik khlai rinai. Chwng tini diboro tini horo tamo mui bai mai songchanai, bui de thik khlai rinai takhurok bukhurok. Abo chwng se thik ma khanai, chwng tini diboro tamo mai songchanai, hwna tamo mui songchanai, abo chwng se thik khanai takhurok bukhurok. Kintu chwng o hani Tiprasarok chwng bebakno kiriwi, lachiwi, chakri maya de nono kiriwi, chakri khalai kha hwnkhe posting hamya o de kwlaino hinwi, ang wak tok phun nok maya de no hinwi kiriwi, tini chwng usrumang usrumang chini phikungo dewal nangwi thangkha, chwng tei usrunani kunu jaga kwrwi kha, boni bagwino chini bubagra ringwi tongo, phaidi. chwng jetto bebak Tiprasarok kuno rajnoitik bodol hinjawi, kuno BJP, CPM, Congress hinjawi, chwng bebak no Bubagrano logi riwi 2023 o Bharatni Songbidanni bisingtwi permanent solution khlainani khlainai o kokthaino chwng joto Tiprasarokno pirlainani takhurok bukhurok. Abo haikheno pandao kok sanani thangwi EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura sakha. Chwng saimano, thaini kwbangma kok khwnalaikha chini borok hwnasong je nangmani kok saithaka, chwng just muitu narwknani nangnai. Tangwi YTF ni symbol tamo hwnkhe singho. Singho ekbar chopro phangkhe, a mani tei yokya, abo YTF thangnani nangnai. Haide? YTF ekbar chopro khamarno tei yokya haise. Aboni bagwi chini Bubagrani je one last fight chobao. Bubagrani one last fight chobao, chini Bubagrani sampio tongwi, chwng thansa, kha baksa, kok baksa, yak baksa, yapri baksa hwnkhe, Bubagrani one last fight chobano tei kebo kasui narwkmaliya, 100% guarantee, guarantee. Abo chwng nuknai. Aboni yagulo, teibo sanani muchung takhurok. Chini Bubagra tini, bo tini bini sakni bagwi uansukya. Bini sori hamya tong phano, chini dophani bagwi aswk sacrifice khai tongo. Satung watwi manjagwi bolong barong kaphigwi hapung hati kasawi tini chini bagwi choba khlai tongmani hwnkhe chwng chila chanani manglai de? Manglai de? Manani nangnai. Tiprasa tongwi thwi tong hwnkhe chwng bwkha yokna nangnai. Aboni bagwi chini specially chini YTF warriors rokni bagwi just two line nangna bagwi oro samani. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Kha yokna nangnai, chwng wansukna nangnai, history pogwi thangkhe chini future kwmanai, chini Bubagrano. Chwng logi rina nangnai, thwiyasak chwng Bubagra logi tongnai. Abo chini swmai tongna nangnai. Takhurok thanaio, pass ni kok saliya, chini tabuk Biswajit Debbarma, chini Montrilal Kaipeng, kwbangma borok chwng tini tabuk justice maya. Recently, chini Agartala bo, chini Mukti showroom bo, chini khoroksa takhukno, aswk bwkha musuk, bwtwi bwkha musuk rok albai nang bo siya hwnkhe aswk bujai gwi chini takhuk bujakha. Bwkha yokya de? Yoda yo? Yoda yo? Yoknani nangnai. Aboni bagwi tini o jorabo chini Bubagra khorang yasagwi chwng sara Tripura YTF no chwng kabini nangnai. Obono YTF no phan hinwi o hayungno chwng phunugwi nani nangnai. Abo chwng joto sikla jora tiyar ma tongnai. Aboni bagwi chini YTF rok aswk strong khlai chwng chini samung khlai tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno chini Honorable President Borom gwnang Runil Debbarma ang belai belai hambai ma rio. Tini aswk naithok program no tini songchamani bagwi. Teibo hambai rio chini joto working president, vice president, general secretary, tei joto district ni, block ni, primary ni, booth level ni joto adong songno chini YTF ni sengkrakno ani chobani salute tei joto hamjakma khupulung. Norok kaham kwrwng tongdi, chwng chini Bubagra one last fight o chwng kwplai chwng pal khai chwng sal hinani nangnai. Abo chwng joto hambai, hai hai abo chwng bisi kolok kok saliya, chini Bubagrani kok kaham kaham chwng khwnalainai. Hai hai, jotono ani hamjakma khupulung tei kha kaham yapharwi ani kok sama sisithung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Greater Tripura dakti dakti manthung. Hambai. Pandani paithago dangsao kok narwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Pandao kok sanani thangwi Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, Chongmarini swkango Bubagrano sikriwi chini sanmungno yakarrinani naio. Phiyaba ani bwsago Manikya nukhungni thwi tongo. Chwng uklogo usul glak. O mwktwi kirimungni mwktwi ya. O mwktwi dophani bagwi sacrifice ni mari se hinwi. मैंने महाराजा वीर विक्रम का आत्मा को, मेरा पिताजी का आत्मा को मैंने वचन दिया कि मैं मरने से पहले, अब सब लोग मरते हैं, मैं भी जाऊंगा एक दिन, मुझे मालूम नहीं है कि कब जाना है, लेकिन मरने से पहले मुझे अच्छा नाम कमाना है, और अच्छा नाम तभी होगा जब अपना तिप्रासा को कुछ मिलेगा, हमको कुछ मिलेगा। दिल के अंदर लालच नहीं होना चाहिए। दोफा को प्यार करता हूं, आपको बहुत प्यार करता हूं, आपको इतना प्यार किया, आपने मुझे इतना प्यार दिया। यहाँ में बुमा लोग ने, आप लोग बुरा है, गांव से आता है, पाँव में जूता नहीं है, चल चल के बुबागरा से मिलने आता है, बोलता, "बुबागरा, कुछ करो।" बुबागरा आज एक पियोन को नौकरी नहीं दे सकता है, रुपया नहीं है हम लोग के पास। आज हम आपको कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन मैं कसम खा के बोलता हूं, जिस दिन जीतूंगा, सबसे पहले आपको कुछ दूंगा। ये फाइट, आंख में आंसू क्यों आता है? बोलता है लोग कि अरे, ये तो रो रहा है। नहीं, ये आंसू ना डर का आंसू नहीं है। ये आदमी डरा नहीं है, प्रद्योत विक्रम माणिक्य डरता नहीं है। ये आंसू, ये सैक्रिफाइस, ये जो बलिदान है ना, ये ऊपर भगवान देख रहा है। आज माँ मंगल चंडी देख रहा है, आज बाबा गरिया देख रहा है कि ये एक आदमी अपना कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है। और आपको मारना है, डंडा मारना चाहता है ना आप, डंडा टूट जाएगा, लेकिन बुबागरा का अंदर जो हिम्मत है, वो नहीं टूटेगा। चैलेंज करके आपने हमको चैलेंज किया ना, गलत किया। पहले अपना घर में जाओ, आप लोग अपना घर के अंदर जाकर कांच में देखो, अपना शक्ल को देखो, आपने अपना दोफा के लिए क्या किया है, आपने अपना दोफा के लिए क्या डिमांड किया है। आपने आज तक आपने अपना तिपरासा को बेचा है। ये तिपरासा को सामने रख के, तिपरासा को कुछ दे के, तिपरासा को अधिकार दे के, तिपरासा को उठा के हम लोग अपना अधिकार 2023 में लेके आएंगे। A salni lukuthum pandao diborni satung kwprapno satung tungmani hinyawi Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani kok narwkmani khwnakha pandao phainai joto Tiprasarok. Mandaini simi Probir Molin David tei Salchangni kokthum Chini Khorang. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. Cha sal sanja jorao CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi obo haino koksil samung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. Phasalo kokthum panda khlaiwi CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury koksil chamung tisamani damnwi chini jorani bisingono kokno phirokmung rikha BJP. Chasal sanja jorao haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury ni kokno phirokmung rinani thangwi Montri Sushanta Chowdhury koksil chamung tisakha. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. CPIM sorkari kormochari birodhi bodol borok haphango tongmani jorao borokni muchungtwi khe haphangni sebok khlainairokno damrogwi twinani naimani. Aboni bagwino 2018 bisio borokno haphangni norwi rohornani uansukmung naharmani hasteni sebok khlainairok hinwi. সবাইকে নমস্কার জানাই, সাংবাদিক বন্ধুদের। ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ কার্যালয় থেকে এই সাংবাদিক বৈঠকে আজকে মূলত দুটো বিষয় নিয়ে সাংবাদিক বন্ধুদেরকে আমরা ডেকেছি এবং এই দুটো বিষয় যেটা বিরোধী সিপিআইএম দল গতকাল তাদের রাজ্য সম্পাদক সাংবাদিক বৈঠক করে আমাদের রাজ্যের যারা কর্মচারী সমাজ বা কর্মচারী অংশের মানুষ, তাদেরকে হুমকি প্রদান করেছে এবং পরিষ্কার ভাষায় বলেছে যে বিজেপি দল বা বিজেপি সরকার তারা অনিয়ম করছে, বিভিন্ন আমাদের যে সামাজিক ভাতা থেকে শুরু করে রাজ্যের গরিব অংশের মানুষের আর্থসামাজিক ব্যবস্থা উন্নয়নের লক্ষ্যে যে সিদ্ধান্তগুলো গ্রহণ করেছে, সেটা তারা মেনে নিতে পারছে না এবং অফিসারদেরকে হুমকি দিয়ে সরকারি কাজের প্রতি তাদের যে নজর বা অ্যাটেনশন, বা কর্মচারীরা যে দরদ দিয়ে কাজ করতে চাইছেন রাজ্যের মানুষের স্বার্থে, সেটা যেন না করতে পারেন, হাতকড়ি পরিয়ে আগামী দিনে জেলে পাঠানোর হুমকি দিয়েছেন। এটা আমরা প্রথমেই তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাই, ধিক্কার জানাই। কারণ সিপিআইএম দল যে বরাবরই কর্মচারী বিরোধী, সেটা নতুন করে বলার কিছু নেই। বিগত দিনেও সরকারে থাকা অবস্থায় তারা বলেছিল যে কর্মচারীদের বেতন বৃদ্ধি হবে না, কর্মচারীদের ভোট প্রয়োজন নেই। তাদের মন্ত্রী বলতেন, কর্মচারীদের বেতন বৃদ্ধি হলে মদের দোকানের বাইরে লাইন লম্বা হবে। সারা রাজ্যের কর্মচারীদেরকে তুচ্ছ তাচ্ছিল্যভাবে ক্ষমতায় থেকে অহংকারে বশীভূত হয়ে তারা চালনা করতে চেয়েছিলেন। তো গত নির্বাচনে কর্মচারী সমাজ তারা সত্যের পক্ষে, উন্নয়নের পক্ষে এবং তাদের দাবি দাওয়ার পক্ষে রায় দিয়েছে এবং communist party CPIM বিপক্ষে রায় গেছে, সেটা আমরা প্রত্যেকে জানি এবং নির্বাচনী ফলাফলেও সেটা পরিষ্কার। Kokthum pandao thangwi Montri Sushanta Chowdhury no karwi bo manjakha haste BJP ni ojamajwk Monika Das Dotto tei BJP Jonojati Morcha ni ojama MDC Bidyut Debbarma. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakkha Biloniani Bharat Chandra Nagar block ni tangno kwtalno khobwi kaitham tangno kwtalni doglam. Manjakha amchaini MLA Arun Chandra Bhowmik, South Tripura hangkorni DM Sajib Wahid tei hangkorni SP Doctor Kulwant Singh akosong. Bidhan Sabha chongbarini swkang haphangni dal bidal tangno kwtal phiyogwi rinani bagwi chasalo South Tripura hangkoro thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Chasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Biloniani Bharat Chandra Nagar block ni tangno kwtalno khobwi kaitham tangno kwtalni doglam. A salo puilano Biloniani Monurmukh amchaio kwtal khe swnamjak Bharat Chandra Nagar block ni tangno kwtalno phiyogwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao manjakha amchaini MLA Arun Chandra Bhowmik, South Tripura hangkorni DM Sajib Wahid tei hangkorni SP Doctor Kulwant Singh akosong. এখানে বলা হয়েছে ইন্টারেকশনের জন্য আমাকে এখানে বলা হয়েছে। আসুন আমি যাবো। দু তিনটে কথা বলবো। এখানে বিলোনিয়াতে দিকে যেমন মনে আছে 1970-তে এখানে ইন্টার যে school sports event হয়েছিল, সেখানে আমি এসেছিলাম। তো আমি সেখানে ব্যাডমিন্টনে পার্টিসিপেশন করেছিলাম 1932 সনে এবং ওইখানে চ্যাম্পিয়ন হয়েছিল। তো বিলোনিয়াতে এখানে রেজাল্ট আমি দেখলাম, এই অত্র এলাকায়, বিশেষ করে সাউথ ডিস্ট্রিক্টে বিলোনিয়ার পড়াশোনা, শিক্ষা, দীক্ষা, সাংস্কৃতিক দিক দিয়ে সবসময় উন্নত। যদিও আমরা আগরতলা শহরবাসী, কিন্তু আমরা তাকিয়ে থাকতাম যে বিলোনিয়া এত সুন্দর এবং ভালো রেজাল্ট কেন করে। এবং যার কারণে আজকে আগরতলা শহরে যারা বিভিন্ন পেশায় যারা শ্রেষ্ঠত্ব লাভ করেছে এবং তারা এখন আগরতলায় কিন্তু নিজেদের বাড়িঘরও করেছে এবং প্রসিদ্ধ ব্যক্তি হিসেবে সবাই জানে। ধন্যবাদ। Aboni yagulo Uttor Sorosima amchaio thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo Uttor Sorosima Gram Panchayat ni Vivekananda Colony amchaio montri okrani yaktwi phiyogwi rijakha Panchayat Raj Training Center swnamjak. Aboni yagulo a salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha Arya Colony Class 12 school ni kwtal classroom tei auditorium hall no kwtalni doglam. Panda paimani yagulo helicopter bai khe Rajakhor Agulio kiphilkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salphungo Teliamura Maiganga amchaini rel lamao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha 27 omorni khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Rajdeep Roy. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Chasalphungo Teliamura Maigonga amchaini rel lamao thwi chasa ruru khe klaijak 27 umorni khoroksa siklani mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla sakha Teliamura Maigonga amchai. Thwinai siklani mung Rajdeep Roy, tongthai Teliamurani Netaji Nagar amchaio. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Abo haikheno koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha bini buma bupha tei nokni joto borokrok. Phasal horo Rajdeep nokni ongkhorwi phaimani yagulo tei nogo kiphilwi sogwi liya. Thwinai Rajdeep Royni bupha Liton Royni koksilchamung, Gulabari amchaini Liton Gupni bwsajwk, bini bwsla Rajdeep Royno hamjakmani koktwma. Phiyaba Rajdeep o bwrwino hamjakya. Aboni bagwino bini bwsla Rajdeep Royno bwtharkha o sikli tei bini nokni borokrok hinwi. কারণ তো কইতাম তো পরশুদিন কলেজে গেছে, গিয়া এখানে গোলাবাড়ি লিটন গ্রুপের মায়ার লগে বলে দরবার হইছে, মায়া থানাত গিয়া কেস দিছে, এরা পুলিশে বাইতে ধরে নিছে গায়া। আমারে কইছে নিতাম, যাইতাম, আমিও গেছি। এরপর তো পুলিশে এরা থানা ভিতরে আটকে রেখে দিছে। কইছে এরা লগে যদি শেষ করে তাহলে শেষ হইব, নাইলে এরা আটকে রেখে দিছে। পরে আমি আর বাড়িতে আইছি, আমার এর মা আমি আর বাড়িতে আইয়া বুঝে শুনাইয়া এরা রাজি হয় না, কোনো রকম রাজি মাজি করাইয়া আর তাইরে থানাত লইয়া গিয়া তাই আবার দরখাস্ত লিখিয়া, হ্যাঁ, কমপ্লেনটা উঠাইয়া এরপরে এরা ছাড়াই আনছি। হ্যাঁ, এরপরে দেখা এর ভিতরে আর কিতা হইছে না হইছে, আমি তো কিতা কইতাম কোন। এই মেয়ের লগে কি মানে এর ভালোবাসার সম্পর্ক আছিল নাকি? ওখানে মায়া তো হের ছাড়া বাঁচতো না, হ্যাঁ, মায়ারে বালা পায় না, এরম শুনি। হ্যাঁ, তাই তো প্রায় গিয়ে অনেক সময় বাইতে উঠে। বাইতে উঠলে তাইরে বইকা সইকা এরপর ফাড়াই, বুঝাই শুনে ফাড়াই, ভাই বাইত নাই, হেই সেই কইয়া ফাড়াই। হ্যাঁ, ওখানে এরা জানে কিতা হইছে, আমি তো কইতে পারতাম না। কালকে রাত্রে কোন সময় বাড়িতে বেরিয়েছে? কালকে তো সন্ধ্যার সময় বেরিয়েছে, সন্ধ্যার পরে বেরিয়েছে। ডেইলি তো এরম সন্ধ্যার পরে বাইর। বাইরে গেছে না আর? না, তাহলে তো অনেক সময় সন্ধ্যার পরে বাইরে আমরা খাইয়া ঘুমাই থাকলে হের সামনে ঘরের রুম আছে, রুমের দরজার সামনে খোলা থাকে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, খুললে ঘর ঢুকে ঘুমাইতে হয়। ওখানে কালকে আমরা রাত্রে 1টা পর্যন্ত হেরে ফোন করছি, 1টার সময় মোবাইল চুরি হয়েছে। তাহলে আমি মনে করছি, এটা ডেইলি তো এরকম করে, এটা আয় পড়বো। তাহলে আমি ঘুমাই রইছি। আমি ঘুমাই রইছি, কই জানি না, এর মা বুড়ো উঠটা বাইরিছে, বাইরিয়া দুনিয়া, এর বন্ধু বান্ধব যা আছে সব কুচ কইরা কোনো খবর পাইতেছে না। তো খবর পাইছে কারোর কেডার দিয়া বলে এই জন্য রেল স্টেশন আর নামাই দিয়া গেছে। কেডা বলে রেল স্টেশন নামাই দিয়া গেছে বাইক দিয়া। এরপরে দিয়া কতক্ষণ আমি তো সকালে ঘুমাই গেছি। এখানেও একজনে স্থানীয় আমরা পুরোহিত, পুরোহিতের ছেলে ফোন করছে, হ্যাঁ, যে আপনার ছেলে এমন এমন। ওই আমরা খবর পাই আইছি, আর এর বেশি জানি না কিছু। লোকেশনটা তেলিয়ামুড়া মুঙ্গিয়াকামির মধ্যে, পিলার 141/34 কিলোমিটার মাইগঙ্গা বাজারের কাছে। আজকে খুব সম্ভবত ভোরবেলা দুর্ঘটনা হচ্ছে। তো যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, ওনার বাবার সাথে দেখা হয়েছে, আত্মীয় স্বজন। ওনার নাম রাজদীপ রায়, বয়স 20, বাবা লিটন রায়, বাড়ি নেতাজি নগর। কি মনে হইতেছে, সুইসাইড নাকি আপনার রাস্তা তো ক্রস করতে এটা তো এখন পিএম না করার আগে একুরেট ভাবে বলা যাচ্ছে না, এটা পিএম এর পরে বোঝা যাবে। Phiyaba soi kubui patimung tamo, abono chaitogwi naituknani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twiwi Teliamura Maigonga amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Phasal hordi borok khamwi thapla chakha, Jirania bwkhasteni Mohanpur hatini khungba phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Ranir Bazar tei Jiraniani khungnwi fire engine. Patimungni koktwma mankheno cha salphungo patimung thaio thangwi sogwikha Montri Sushanta Chowdhury. এর আগে যে Phasal hordi boro Jirania bwkhasteni Mohanpur hatini khungba phalnok khamwi thapla chamani patimungo uanama tei kwmangma chalaikha amchaini joto lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Rani Bazar tei Jirania hatini khungni fire engine. Abo haikheno patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Rani Bazar thanani police. Hor nangmani khungba phalnokni bisingo khungnwi ri phalnok, khungsa grocery phalnok, khungsa mobile store tei khungsa bithi phalnok tongo. Wngya wngya hinphano bebagwi 25 lakh ni manwi khwnwi khamwi thangbaikha hinwi sakha phalnok khamjaknai baniya khlainairok. লাগছে বা কি ভাবতেছে? রাত্রে 1:45টা নাগাদ। হ্যাঁ। হ্যাঁ, নাগাদ হঠাৎ করে বাড়ির নিচে গেছে, ওখানে আগুন লাগছে। তখন তাড়াতাড়ি আইলাম, আয়া দেখি আমার ঘরে ভাই ঢুকে গেছে গা। ঢুকে ঢুকে বা এরকম ঢুকে গেছে। তাড়াতাড়ি আটটা তালা আছিল, আটটা তালা খুলছি। খুললা, শরীর হাত কাঁপতাছে, কাঁপতে কাঁপতে তালাটি খুলছি। খুলনে তারা ফায়ার সার্ভিস, তারা এদিকে ফায়ার সার্ভিস আমার আগে গেছে। আয়া নিকাইতাছে আগুন। এরপরে আমিও অল্প স্বল্প ওই বাইর করছি কিছু, অল্প স্বল্প বাইর করছি। এবং পুড়ে গেছে গা। তারা নিয়ে গেছে। কয়টা দোকান এখানে পুড়ে গেল? এখানে মোট পাঁচটা দোকান। পাঁচটা? আপনার নাম কি? আমার নাম সমর দেবনাথ। কাপড় দোকান? কাপড়ের দোকান। আচ্ছা। মানে আগুনটা কি থেকে লাগছে ভাবতেছেন? কোনো আইডিয়া? এটা লাগছে আরেকটা কাপড়ের দোকান, এই যে আমারটার পরে 4 নম্বর দোকান। মানে শর্ট সার্কিটের হইতে পারে। কেউ তো শর্টেই বেশিরভাগ ইয়ে করছে। তারপরে 1:45টা নাগাদ এরকম নাশকতা হইব। এরকম তো মনে হয় না, মানে এটা তো হইতে পারে না। মানে মনে হয় যে শর্ট লাগতে পারে, লাগতে পারে। বলার নাই। Phasal horo khungba phalnok khamani patimungni koktwma mankheno chasal phungo patimung thaio thangwi sogwikha amchaini MLA montri Sushanta Chowdhury. Haphangni bwkhaktwi phalnok khamjaknairokno chubachu khlainani bagwi SDM no dagimung rikha montri Sushanta Chowdhury. আপনি তো ঘুরে দেখলেন কিরকম ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে বা কিভাবে সরকারিভাবে সাহায্য প্রদান করা হবে তাদের? গতকাল রাত্রিবেলা আনুমানিক প্রায় 1:30টায় মোহনপুর বাজারে বিধ্বংসী অগ্নিকাণ্ডে এই বাজারের প্রায় ছ থেকে সাতখানা দোকান ভস্মীভূত হয়ে যায় এবং দোকানের ভিতর যে সামগ্রীগুলো ছিল ব্যবসায়ী বন্ধুদের, সেগুলো সম্পূর্ণভাবে নষ্ট হয়ে যায় এবং আগুনে পুড়ে ছাই হয়ে যায়। তো রাত্রিবেলা ফায়ার সার্ভিস, আমাদের মণ্ডল থেকে এলাকার লোকজন, ব্যবসায়ীরা প্রত্যেকে এখানে এসছে। এসে সবার সহযোগিতায় আগুনকে কন্ট্রোলে আনা যায়, আগুন নেভানো সম্ভব হয়। তো আজকে এখানে এসে ক্ষয়ক্ষতির যা পরিমাণ দেখলাম, সেটা কয়েক লক্ষ টাকা হবে। আমরা, এসডিএম আছেন এখানে, এসডিপিও আছেন, আমাদের বিভিন্ন ব্যবসায়ী সমিতির বন্ধুরা আছেন, এলাকার সমাজসেবীরা আছেন। আমরা এখানে এসে দেখলাম, পরিদর্শন করলাম এবং এসডিএমকে বলা হয়েছে, কারণ আপনারা জানেন যে একটা অ্যাসেসমেন্ট করা হয় এবং অ্যাসেসমেন্ট করে যতটুকু সম্ভব ম্যাক্সিমাম সাহায্য করা যাবে প্রশাসনের তরফ থেকে, আমরা সেই সাহায্যের হাত আমরা বাড়িয়ে দেব। এবং তার বাইরে এখানে অনেক বন্ধুদের, যাদের দোকান ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, তাদের অনেকের ইন্স্যুরেন্স রয়েছে কিনা সেই বিষয়টা আমরা খতিয়ে দেখছি এবং আমি ব্যক্তিগতভাবে তাদেরকে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দেব, যাতে করে খুব শীঘ্রই তারা আবার তাদের ব্যবসা সামগ্রী এখানে শুরু করতে পারে, সামগ্রী নিয়ে। তো এখানে মোবাইলের দোকান, আমাদের বস্ত্রের দোকান, মানে কাপড়ের দোকান, আমাদের মুদির দোকান বা বিভিন্ন ওষুধের দোকান, এই দোকানগুলো এখানে নষ্ট হয়েছে এবং প্রতিটা দোকানে লক্ষাধিক টাকার সেখানে জিনিসপত্র ছিল। আজকে অনুমান করা হচ্ছে যে শর্ট সার্কিট থেকে সেটা আগুন লেগেছে। তো সেটা কিছু করার থাকে না কারোর কাছে, অনেক সময় প্রকৃতি এবং এ ধরনের জিনিসের উপর কিছু আমাদের কন্ট্রোল থাকে না। আমরা তাদেরকে সহানুভূতি জানাই এবং যতটুকু সম্ভব প্রশাসনের তরফ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে তাদেরকে আমরা সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দেব, যাতে করে খুব শীঘ্রই তারা আবার ব্যবসা শুরু করতে পারে। Amchaini lukurokni khakamung short circuit nangmani bagwino puila phalnogo hor bachakhwna hinwi, phiyaba patimungno twiwi chaitogwi naitugwi tongo police. Jiraniani simi Probirni kokthum, Chini Khorang. Cha salphungo sak sakni thuyam nogono kotok sorojak khe mankha bisi bachi omorni grill factory khlainai khoroksa chakrani khasijak mangkwthwi. Bini mung Shankar Saha. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Madhupur thanani Sahapara amchaio. Nukhungni samung humungno twiwi uram uramno bihik bai kok banglaio Madhupur Sahapara amchaini grill factory khlainai Shankar Saha. Abono twiwino salbrumno chuwak nwngwi nukhungo walai suglai wnglaio borok. Aboni yagulo Shankar Sahano yakarwi khoroksa bwsajwkno logio twlangwi buma buphani nogo thangwi paikha bihik. Aboni yagulo khoroktham buphayung song bai saisungno tongo Shankar Saha. Phiyaba bihik tei bwsajwkno talbrumno rang puisa rohoro Shankar Saha mungwi o baniya khlainai. Nukhungo bihik bwsarok kwrwini bagwi salbrumno chuwak nwngo Shankar Saha. Phiyaba chasalphungo sak sakni thuyam nogono kotok sorojak khe mankha bisi 80 umorni grill factory khlainai mung Shankar Sahani khaisijak mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. কি হইছে? কি হয় আপনার, কি হয়? আমার ভাই হয়। আপনার ভাই কি হইছে? হ্যাঁ? কি হইছে ঘটনাটা? ঘটনা মনে করে তো ওই ভাই দে মদ টদ খা তো সবসময় তো মদ খাইতে আয়া জ্বালা, মদ টদ খাইয়া আয়া সেরা। এই বাবা বাজ্য করে বাড়ি করো। আচ্ছা, আমরা বাড়িতে রাখি মাতি না। ভীষণ জ্বালাইলা, সাংঘাতিক জ্বালা। জ্বালায় পরে মনে করে কালকে রাত্রে হইছে করছে। এই মনে করেন 8টার থেকে আরম্ভ করে রাত্র 2টা 3টা অবধি, 3টা 4টা অবধি। এই মনে করেন ইয়ালার মতন ডাক, উত্তম সব অনেক কিছু। তা কইয়া লাভ নাই। বড় বাদ করে মুখ খারাপ রুচি করে। আচ্ছা, কত আধা 15-20 বছর সহ্য করতে আছি। সহ্য করার পরে মনে করেন এই অবস্থা অনেক সকালে কালকে মদ খাইছে মনে, মদ খাইছে এরকম যে অবস্থা। অনেক সকালে এত ঘুমোতে উঠছে না, আবার তার কর্মচারী এসে ডাক দিছে, দোকানের কর্মচারী এসে ঘুমোতে নাকি মাল নিতে বলে আইবো দোকানের কর্মচারী। ইয়ে কারা বলে কাস্টমার মাল নিতে আইবো। তারপরে ডাক খাইতেছে, ডাক খাইতেছে, এসে এন্দা বদ্ধ, এন্দা বদ্ধ, তো খুলে না। এবার পিছন দিয়ে গেছে কর্মচারী, গিয়া দিয়ে লাগাই রাখছে। এবারে আমরা বাড়িতে ডাক দিছি, আমরা ডাক দিছি। ডাক দিছি, এই অবস্থা। নাম কি আপনার? আপনার ভাইয়ের নাম কি? আমার ভাইয়ের নাম শঙ্কর সাহা। কোন জায়গা এটা? এটা হচ্ছে এই সাহাপাড়া, মধুপুর সাহাপাড়া কি। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Madhupur Sakham nogo rohorkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. O muktwi kirimungni muktwi ya, o muktwi dophani bagwi sacrifice ni mari si. Chasalo Youth Tripura Federation ni chaitokmung bai Mandwi ni Gurmani Stadium o khlaijak Mega Youth Gathering pandao kok sanani thangwi obo haino kha nangjakmani kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. Chasal sanja jorao CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi obo haino koksil samung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. Hasteni sebok khlainairok bwkha phiyogwi samung khlaiwi ta manthung hinwi borokno damrwmung rikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury. Cha sal sanja jorao CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi obo haino koksil samung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. Cha salphungo Teliamura Maigonga amchaini rel lamao thwi chacha rwrw khe kwlaijak mankha 27 omorni khoroksa siklani mangkwthwi. Bini mung Rajdeep Roy. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Pha sal hordi borok khamwi thapla chakha Jirania bwkhasteni Mohanpur hatini khungba phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Ranir Bazar tei Jiraniani khungni fire engine. Patimungni koktwma mankheno cha salphungo patimung thaio thangwi sogwikha Montri Sushanta Chowdhury. Cha salphungo sak sakni thuyam nogono kotok sorojak khe mankha 45 omorni grill factory khlainai khoroksa chakrani khachijak mangkwthwi. Bini mung Shankar Saha. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Madhupur thanani Sahapara amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha sal sairigo Agartala ni simi Bihar phaising thangnai WB 76B 2306 marini khungsa truck malkhungo manjakha 28 packet siddhi kwran, 28 packet bisingo tongo 161 kg siddhi. Patimungno truck malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Jamirul Uddin. Chasal sarigo Teliamura thanani police ni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani. Agartala bwkhakni phatar hasteo thangnai khungsa truck malkhungo kwbangma marini sidi kwran tongo hinwi koktwma mankheno Assam Agartala laharni Hawaibari amchaio vehicle checking o achukha traffic police tei Teliamura thanani police. Aboni yagulo koktwma tongmani hai kheno thangwi sogwikha WB 76B 2306 marini khungsa truck malkhung. Truck malkhungo naitugwi huijak cabin o mankha 28 packet sidi kwran. 28 packets bisingo tongo 161 kg sidi. Patimungno truck malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Jamirul Uddin. Bini tongthai Bihar hasteo. Patimungno twiwi koktwma thumnairokno sai khwnarikha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. আজকে ট্রাফিক এবং পুলিশের, তেলিয়ামুড়া থানার পুলিশের যৌথ অভিযানে হাওয়াইবাড়িতে একটা গাড়ি আটক করা হয়। গাড়ির নাম্বার হচ্ছে WB 76 V, sorry, B 2306, West বেঙ্গলের গাড়ি। সেই গাড়িটা আটকানো হয় এবং সেই গাড়িটা চেকিং করে আমরা ড্রাইভারের যে কেবিন আছে, কেবিনের উপরে ছাদের মধ্যে থেকে আমরা 161 কেজি শুকনো গাঁজা, যেটা প্যাকেটিং করা আছে 28টি প্যাকেটের মধ্যে, সেটা আমরা সিজ করেছি এবং গাড়িটাও আমরা সিজ করেছি। এবং সঙ্গে ড্রাইভার ছিল মোহাম্মদ জামিরুল উদ্দিন, 42 বছরের ড্রাইভার, বিহার দ্বারভাঙ্গা জেলার, তাকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি। এটা ড্রাইভারকে জিজ্ঞাসা করে যেটা জানা গেছে, আপাতত সে আগরতলা বাইপাস থেকে গাড়ি নিয়ে এসছে এবং সেটা শিলিগুড়ি যাবে এবং শিলিগুড়ি থেকে বিহারে যাবে। আগামী দিনেও কি আপনাদের এরকম অভিযান জারি থাকবে, স্যার? হ্যাঁ, অভিযান তো জারি আছে এবং জারি থাকবে। Manjakmani o sidirok Agartala bypass laharni loading khlaijakmani hinwi sawi mankha police. Phiyaba bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitugwi naitugwi tongo tabuk police. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Cha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum pandani bisingtwi Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi Mega Offer o Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw tei Bumper Lucky Draw o kwplai wngnai khorok 60 lukurokno yapharjakha sokat. Sokat yapharmani pandao manjakha Swarna Kamal Jewellers ni nokphang Gopal Chandra Nag no khobwi Swarna Kamal Jewellers ni kubun ojamarok. Kwplai wngnairokni yago sokat tei borom bwlai yapharwi rikha Swarna Kamal Jewellers ni nokphang Gopal Chandra Nag. এই অনুষ্ঠানটা হলো আমাদের যে পুজো উপলক্ষে এবং ধনতেরাস উপলক্ষে যে আমাদের একটা প্রোগ্রাম ছিল, একটা প্যাকেজ ছিল, ওই সেটাই আজকে প্রাইজ ডিস্ট্রিবিউশন। খেলাটা আগেও হয়ে গেছে। এখন আজকে হলো স্বর্ণ শারদার্ঘ ও ধনতেরাস ধন সমৃদ্ধি daily lucky draw, bumper lucky draw এবং মেগা লাকি ড্রয়ে 60টি পুরস্কার। 60টি পুরস্কার বলতে হয়তো আপনারা মনে করতে পারেন এটা অনেক সংখ্যা। আমরা ভেবেছি যে এটা 10 জনকে না দিয়ে ডিস্ট্রিবিউশনটা বাড়িয়ে করলে কম বেশি সবাই এটা পেয়ে যাবে। এই হিসেবে আমরা সংখ্যাটা একটু বেশি করেছি, মানে পার্সেন্টেজটা বেশি করেছি যাতে অনেক লোক পায়। এই হিসেবে আজকে এটার প্রাইজ ডিস্ট্রিবিউশনের প্রাইজটা সবার হাতে তুলে দেবো। কি কি আছে প্রাইজে? এখানে আছে, প্রথম তো daily lucky draw আছে, হোম অ্যাপ্লায়েন্স পূজার সময় যেটা ছিল, এবং এরপরে ডেলি লাকি ড্রতে কয়েন আছে, তোমার ইসেতে আপনার এই ধনতেরাস ধন সমৃদ্ধিতে, plus mega draw আছে দুটো সোনার নেকলেস, ডায়মন্ডের তরফ থেকে, ডায়মন্ড কোম্পানির তরফ থেকে আছে একটা ডায়মন্ডের নেকলেস এবং ডায়মন্ডের 10টা হীরের আংটি আছে। টোটাল গিয়ে 60 জন লোক পাবে। Tinini koktwma omsuk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naitongdi chini khorang. জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির, সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার, সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, সফল হবে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। শোনেন শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন, নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন।